Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang sa aking YouTube, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome! Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang pinakahuling episode ng ating pagtutok dito lang yan sa Osan's Love Thailand. Naku, ito na nga dahil sa episode na ito ay may relate pa rin dun nga sa naging concussion incident nga ni Heng nung previous episode, kung saan yung lahat ng mga nangyari sa nakalipas daw na 2 taon ang tila burado sa alaala ni Heng. Ang tanong, paano kaya yung mga naging proposal ni Kong Det at paano yung mga Meet the Parents edition, 'di ba, na mga nakita nga natin noong mga episodes number 9 or 10. So, it's going to be a more than 1 hour na naman tayo na magkakasama-sama all throughout hanggang sa pagtatapos ng istoryang ito. Nako, I'm so excited to know the finale episode. Yet, ano pa bang hinihintay natin? Ako, tara na, sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagraraak. Ito na po ang part number 1 ng istorya in 3, 2, and 1. Let's play. พฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปญี่ปุ่นถ้ากูไปกูต้องจากทุกคนที่นี่ไหนๆเราก็ต้องไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่นู่นแล้วอ่ะแต่งงานกับผมนะเฮงนี่ไปดิโอกาสดีขนาดนี้ไม่ไปก็โง่แล้วที่เลือกมาถึงจุดนี้อ่ะเพราะโมเอาแต่หนีไงแล้วถ้าโมยังโมเป็นแบบนี้อยู่อ่ะจะให้พี่มูฟออนจากโมได้ไงอ่ะไอเฮงมันโง่ถ้าไม่บอกมันอ่ะมันคิดไม่ได้หรอกวันนั้นน่ะกูไม่อยากให้มึงลำบากเพราะกูอ่ะกูก็เลยเลือกที่จะปล่อยมึงไปอ่ะกูขอโทษมึงช่วยรอกูหน่อยนะแล้วเดี๋ยวคืนนี้กูจะไปทำทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าทางสมองของคนไข้เนี่ยเจอกระทบกระเทือนครับทำให้ความทรงจำเนี่ยย้อนหลังกลับไป2 ปีก่อน2 ปีนี่มันอะไรวะเนี่ย Kasi nga, yung pinaka naalala niya na nangyari ay yung niligtas niya si boss. Oo, yung siya yung naka-mascot, di ba? Oo, yung siyang cutie mascot, pero nung nabagsak yung scaffolding, yun lang yung pinaka naalala niya na nangyari. Start tayo.เป็นไงบ้างวะพอจะจำอะไรได้ปะผลจากอุบัติเหตุทำให้ความทรงจำของคนไข้ที่ผ่านมา2 ปีหายไปครับไม่ต้องเครียดกันนะครับความทรงจำหายไปสักปี2 ปีอ่ะคงไม่เป็นไรฮะเป็นคุณจำไม่ได้เลยเหรอว่าผมเนี่ยสารภาพรักคุณไปแล้วอ่ะฮะหัวหน้าเคยสารภาพรักกับผมด้วยเหรอครับ Oh, hindi nga niya maalala yun. เรา2 คนเป็นเพื่อนกันใช่เหรอเพื่อนบ้าอะไรมึงจับมือขอกูเป็นแฟนเงาฟิโอ้เดี๋ยวอันนั้นมันก็เป็นอดีตไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้ผมกับเพลงเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วนะฮะโอ้ยปวดหัวแล้วเนี่ยใจเย็นครับใจเย็นครับ Yun lang. วันนี้อย่าเพิ่งยัดข้อมูลให้กับคนไข้นะครับให้คนไข้เนี่ยค่อยๆฟื้นตัวจากความทรงจำด้วยตัวเองก่อนครับเริ่มจากการพาไปในที่ที่เคยอยู่เฮ้ยผมนึกออกแล้วอ้าว Yung moment na may nangyari sa kanila sa shower ni
Yun nga ba?ในห้องนี้มันมีความทรงจำสำคัญอะไรอ่ะ Oh! EP1! EP1! Ako, teka lang. Kung magto-throw, parang ano pala to, no? Parang flashback para sa atin yung mga susunod na mangyayari, no? O, diretso tayo. ผมจำได้แล้วฮะแชมพูกำลังจะหมดครับ เดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อนนะครับ Mali! แต่ที่ยังไม่ดีขึ้น ก็ให้พาคนไข้ย้อนกลับไปเจอเหตุการณ์ที่เคยผ่านมา หมอเชื่อว่าต้องมีสักเรื่องครับที่ช่วยกระตุ้นความทรงจำของคนไข้ได้ครับ So you have ผม to do ว่า it. ความจำไอ้เฮงคงยังไม่กลับมา เราสองคนเนี่ยน่าจะต้องแข่งกันจีบไอ้เฮงอีกครั้งแล้วล่ะครับ Those were the moments eh. Oo. ได้ ผมรับรองเลย ว่ารอบนี้ผมจะไม่ยอมแพ้คุณแน่นอน ผมก็ไม่ยอมแพ้คนหน้าเหมือนกันครับ โอ้ Yun na naman หัวห sila. น้าทำข้าวกล่องให้ผมกินบนดาดฟ้าแบบนี้เลยเหรอฮะ EP2. ใช่วันนั้นผม EP2 yung ทำ moment ไข่ na ยัด yan. ไส้ให้คุณ มาอ้าปาก ไม่ทานได้ไหมครับ อ้าปาก อืม บอกให้อ้าปากหัวหน้าไม่เห็นเหรอครับว่าเฮงเขาอึดอัดอ่ะทำไมเขาบอกคุณเหรอผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็หัวหน้าเป็นหัวหน้าไงครับ มันก็คงไม่กล้าบอกหรอกครับ ถึงแล้วสิท่าที่เฮงเขาเลือกผมอ่ะเฮงเขาเลือกผมต่างหากเขาเลือกผมต่างหากเขาเลือกผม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  พอได้แล้วครับ เลิกทะเลาะกันได้แล้วฮะ ไม่ต้องยุ่ง ท่านแน่ ทุกคนกำลังจะลุ้นอยู่ใช่ไหมครับ ว่าความจำของผมจะกลับมาไหม Pasok ka ng trip. ไปครับหัวหน้า Recreating ไป is ต่อ possible. มึงจำได้ปะ อ๋อ ที่เราเคยติดอยู่บนดาดฟ้านี้ด้วยกันอ่ะ เรา EP4. ก็อยู่ในสภาพนี้นะ ไม่คุ้นเลยว่า No, EP3. แล้วผมก็บอกกับลูกของผมว่า คุณ EP4. คือผู้ชายที่ผมรักจำได้ไหม ไม่คุ้นเลยครับ คุณปะ EP4. ไม่คุ้นนะ คุณไหม ไม่คุ้นเลยครับ EP5. อันเนี้ยจำได้ปะ ไม่คุ้น คุณไหม ไม่คุ้นครับ Oh, ito na yung previous episode lang to. Everybody, sabi sa inyo, puro previous episodes eh. ไม่ No! ผมไม่เห็นรู้เลยอะครับว่าเรื่องมันจะมาไกลขนาดนี้ครับหัวหน้า หัวหน้าเคยขอผมแต่งงานด้วยเหรอฮะ ไม่ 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 Nasa present yan eh. เฮ้ย Nahimatay pa! Oh no! Nahimatay ka pang hayop ka! Here we go, here we go, here we go! ต้องไม่อยากขอต้องเธอเอาไว้ ไม่ให้ไปรักใครมองแค่ฉันได้ไหมรอฉันอีกแป๊บเดียวเธออย่าไปไหนไกลแต่ใจของคนก้อนใหญ่เธอจะจับให้ไวแต่ว่าตอนนี้บอกคนได้ไหม จะให้รอไม่นานอย่าทิ้งกันไปไหนให้ฉันเตรียมแหวนทองเอามาครองหัวใจของฉันกับเธอและขอต้องไว้ก่อน Let's go!ความทรงจำยังไม่กลับมาครับ Yun lang. ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง ไม่เป็นไรเฮงคือจริงๆพวกเราก็ต้องขอโทษเฮงด้วยนะที่พยายามจะยัดข้อมูลให้มากเกินไป Which is dapat hindi. แล้ววันนั้นผมตอบอะไรไปฮะ Di ba? Kasi, yung, ano ba to? How can I say this ba? Yeah. Yung sinabi kasi ng doktor is that do not force the information to restore. Hindi mo kailangan na i-restore ka agad-agad yung information na yan because of
Tama ba ako? Because yun, pag na-force siya at hindi nakabalik agad yung mga nangyaring yun, you have to recreate it again. Kasi yun yung sinabi dito, reenactment is possible eh. Malaki yung posibilidad na pag naganap yung reenactment na yun, doon mare-restore lahat ng alaala niya, lahat ng nangyari. Katulad nung kaninang pinakita mula doon sa bathroom na naghalikan sila together with a shower, itong si Mo hanggang dito. So it's a big deal din talaga para sa kanila, para mismo sa kanya, 'di ba? And ang pinakamalaking hamon dito na kina Kongdek si Boss at saka itong kay Mo, 'di ba? So dahil nagkaroon ng concussion, pwedeng mawala talaga 'yon or kumbaga pwedeng mabalik 'yon through reenactment lang. Pwedeng mabalik 'yon, pwedeng hindi na mabalik 'yon. So dalawa lang 'yun eh, 'di ba?ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยก็คงจำได้เองแหละเนาะ หัวหน้าครับ บอกผมเถอะฮะ ผมอยากรู้ คือว่าเฮงเนี่ยตกลงแต่งงานกับผมแล้วอะแล้วงานแต่งงานของเรานี่มันก็วันอาทิตย์เนี่ย No! เรื่องใหญ่ This ขนาดเนี้ย Sunday คุณ นะ รีบบอกผมนะครับ คือผมไม่อยากกดดันคุณนะเฮง แน่ใจเหรอครับหัวหน้า แล้วหัวหน้าพาแกไนท์มาด้วยทำไมครับ Yun lang. In the midst of concussion issue. เผื่อไว้ก่อน ก็เผื่อว่าถ้าเกิดเฮงจำได้ไงมันก็จะได้รันต่อไปเลย จะได้เป็นขั้นตอน แต่ก็ไม่เป็นไรไง ไม่ต้องห่วงนะไม่รีบ ไม่เป็นไรนะเฮงนะ เอางี้ ผมแคนเซิลเลยดีกว่า น้องพี่แคนเซิลน้องเลย ไม่เป็นไรครับ หัวหน้าอุตส่าห์เตรียมงานมาขนาดนี้แล้วว่า ไม่เป็นไรเลยครับ แต่ว่า ตกลงครับ ฮะ ผมจะแต่งงานกับหัวหน้า What? เฮงนี่ Yung Henny na term, hindi niya naaalala yun for sure. Khóc na Heng ni. Inaalala niyo pa kasing may wedding planner eh. Ayan. Pero ang tanong, kasi 'di ba sa ganyang state, pwedeng hindi niya maalala yan eh. 'Di ba? Pwedeng hindi niya maalala yan. Pwedeng maalala niya yan, 'di ba? Pero sabi nga nila pag sabi pati nila no sa level of concussion, meron bang levels ang concussion sa state na ito? Mamaya pag-uusapan natin yan all throughout.ทำไมโม่ถึงไม่บอกเฮงไปล่ะ ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เฮงเลือกคือโม่ บอกไปทำไมอ่ะ บอกไปแล้วเนี่ย มันก็จำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ แต่โม่จำได้นี่ แล้วยังไงอ่ะ ถือยังไงตอนเนี้ย มันก็ไม่สำคัญแล้วป่ะ Susuko ka pa ng lagay na to? Ba? Teka lang. Parang hindi ikaw yung kilala ko. Ang kilala ko lang yung overthinker. ตอนนั้นเราคิดนะว่าโม่อะ
โคตรพระเอกเลย แต่ก็คงไม่ใช่หรอก พระเอกที่ไหน เขาจะปล่อยให้คนรักของตัวเอง ต้องไปอยู่กับคนที่เขาไม่ได้เลือก True. โม Totoo yun. โมลองคิดดูดีๆนะ So it is on your end to change the story eh. 'Di ba? Nasa kanya ang kapangyarihan ng pagbabago ng kwento eh, 'di ba? Kasi kaya yun yung reconsideration. Ikaw ang magbabago ng kwento eh, 'di ba? Dahil nga ang gagalaw dito ay yung pinakamakulit nating karakter na si Heng. 'Di ba, dito sa sitwasyong ito, dapat lang talaga din ba? 'Di ba, yun yung tanong eh, dapat ba na ang gagalaw sa ganitong klase ng sitwasyon ay ikaw? 'Di ba? That's a question. Tuloy tayo. Hảอะไรวะ หาเบียร์กระป๋องนั้นน่ะ ที่เราเคยสัญญาไว้ว่าเราจะฉลองด้วยกันน่ะแล้วอีกอย่างพรุ่งเนี้ยกูต้องเข้าพิธีแต่งงานแล้วด้วยอ่ะกูก็เลยอยากฉลองสละโสดซะหน่อย ความจริงมึงเปิดเบียร์กระป๋องนั้นแล้วนะ เอ้าเหรอ แต่ว่าเบียร์กระป๋องไหนก็เหมือนกันนะเมาได้เหมือนกัน จริงด้วย Malungkot lang talaga 'tong mga moments na 'to para kay ano 'no, para kay Mo. Na nangyayari ito talaga, 'di รอ ba? บที่แล้วอ่ะมึงก็ประเดิมก่อน จริงเหรอหมายถึงกินก่อนใช่ปะ เอ้ยแล้วรอบที่แล้วอ่ะเราฉลองเรื่องอะไรกันเหรอวะ กูคุ้นๆว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆเลยอ่ะแล้วกูก็คุ้นๆนะว่าแม่งวันนั้นน่ะเบียร์อร่อยกว่าทุกครั้ง แต่กูไม่รู้ว่าเพราะอะไรนี่ดิตามเง่า Mhm. Ooh. That's indirect. เพลง โม่มึงช่วยมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้กูหน่อยได้ไหมวะ Oh no. Naging best man ka pa. Masakit yun. ถ้าไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะเว้ยกูเข้าใจกูรู้ว่าเราสองคนอ่ะเลิกกันไปแล้วอ่ะแต่มึงก็รู้ว่ากลัวเป็นคนเพื่อนน้อยอ่ะแล้วตอนเนี้ยก็มีมึงคนเดียวที่กูนึกถึงอ่ะเอาดิ
แล้วแต่มึงเลย จริงเหรอ แน่ใจนะ ขอบใจเพื่อน แค่เป็นช่วงเวลาที่มีเธอนั้นอยู่ข้างกัน เป็นแค่ฝันฉันก็ยินดีจะหลับอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเธอคือฝันดีไม่อยากต้องตื่นในตอนนี้ปล่อยเวลาให้หลงเลยฝันฝันในนั้นแสนสุขใจ What will be your next move? Kasi lalong mahihirapang i-restore yan eh. Oo.ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำใจเจ้ากันไม่อยากฝัน Bukas ng wedding yan, di ba? Kinabukasan, oo. What is he going to talk about? ถ้าท่านทั้งสองมีเจตจำนงที่จะใช้ชีวิตคู่กันก็ขอให้แลกคำสาบานต่อหน้ากันและกัน Oh, shucks! Maya-maya lang yan, malalaman na. First memory na papasok yung EP1. Oo, yung EP1 na natunghayan na natin. Grabe no, kasi talagang alam nyo, talagang ito na tuloy na ang wedding, yung forced, sabihin man, ewan ko lang if this is so-called a forced wedding to say. Kasi naman, di ba, parang ipinilit lang naman di ba? Pinilit lang na alam mo yon, ipinilit lang na mangyari ito dahil yun yung nasa alaala. Pero kung akong tatanungin, baka dapat hindi yun ang nasa alaala talaga eh. Kasi well, I am biased with Heng Mo. With Mo and Heng. Diba? Pero grabe din talaga. As in, no? Parang pag naiisip natin na ito na ikakasal na tapos nagkaroon pa ng concussion issue. The following day is the wedding day. Tapos yun nga, again, sa mga ganito pala, no, yung mga, kanina pala, I mentioned the types or grades by severity. Ibig sabihin yung grades according to ano, di ba? Oo, yung grades according to the Mayfield Clinic in, saan ito? Saan clinic itong Mayfield? Sa Amerika, sa Ohio, sa state of Ohio, no. Sa nakita ko, ito pala yon. So parang ayun. So ito. Kasi may grades of concussion according to severity. And I guess ay under siya ng grade number 3. Kasi ano siya 'di ba? Kasi ang grade 1 according dito sa nakikita nga natin dito, no. Merong, ulitin ko ha, i-share lang natin dito sa NS channel yung according dito. So, according dito sa nakita nga natin, itong nakalagay dito is grade 1 is no loss of consciousness, amnesia is absent or present for less than 30 minutes. So ibig sabihin lang nun, within 30 minutes, yun lang yung
Yun lang yung parang magiging experience. Parang ano pa yan, low level pa lang yan. Yung grade number 2 is loss of consciousness for less than 5 minutes or amnesia for between 30 minutes and 24 hours. Yung mabilis lang. Pero, yung sinabi kasi na within 2 years, yung loss of memory for 2 years, parang dito siya papasok sa grade 3. Diba? That there's a loss of consciousness for more than 5 minutes, yung nabagok ng ulo niya, or amnesia for more than 24 hours. So, yun, dun talaga siya papasok sa part na yun, which is, sa sinasabi nga dito, diba, parang yun nangyaring yun, was grade number 3 dun sa naging case na yon. So, by the way, Highway, eto na, babalikan na natin dahil may mga alaala ng magbabalik. Nako, ano na kaya? Ang mga magaganap sa kasalang ito. Tara na't simulan na natin ang kasalan sa pagitan nga ni Kong Dek at ni Heng in 3, 2, and 1. Let's play!ขอบคุณครับ คุณเวียไอ้โมรับสายยังไง ไม่รับเลยครับพี่ นี่ผมทักไปหลายรอบก็ไม่อ่านเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปหาดูในงานนะครับ อะไรของมันวะนี่มันจะเริ่มงานแล้วนะเว้ย เองนี่ ว้าวโหนี่ดูดีมากเลยอ่ะ Hoy, in tradition, sa Philippine tradition, bawal magkita ang bride at groom. ผมว่าก็ Oo. ดูดีเหมือนกันนะครับ เหรอ ผมมีความสุขมากเลยนะ ขอบคุณนะ Ang unconscious sa kanya yung feelings kay Kong Dek. ผมก็เหมือนกันครับนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมออกไปดูแขกก่อน เสร็จแล้วรีบตามมานะ ครับ best man siya. Paano yun? โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบไหนบอกสัญญากันแล้วไง เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อน แล้วค่อยเข้าไปในงาน ไปครับ เดี๋ยว เปลี่ยนรองเท้าก่อนดิ ผมขอโทษนะครับพี่เทน นายลืมได้ไงวะ ผมขอโทษนะครับ คือผมตื่นเต้นนะ พี่หมายถึง นายลืมความรู้สึกของโม่ที่มีให้นายได้ไง แต่ไอ้โม่เป็นคนบอกเลิกผมไม่ใช่หรอครับ ก็เพราะว่ามันรักนายไง มันเลยยอมปล่อยนายไป เพราะมันไม่อยากให้ใครมองนายไม่ดี True. นายจะลืมมันไปก็ได้ แต่นายไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้กับมัน True. Totoo. Yun ang ano kasi dyan eh, diba? Yun yung mga nangyari sa kanya in the past din talaga. Na kung susumamuhin, yun yung wala dun sa 2 years na yun na nasa memory niya at the moment. So, it's the wedding day happening. Hindi nyo naman pala sinabi na andito na pala yung wedding day. Hindi naman ako nakapag-formal wear. Wow!
Diretso tayo. It seems like it's a garden wedding. Oo, garden yan eh. ถ้าท่านทั้งสองมีเจตจำนงที่จะใช้ชีวิตคู่กัน ก็ขอให้แลกคำสาบานต่อหน้ากันและกัน ผมนายคงเดชขอรับนายหรันเป็นคู่ชีวิต ทั้งยามสุข ยามทุกข์ ยามเจ็บและยามสบาย จนกว่าชีวิตผมจะหาไม่ Yung itsura niya nag-hesitate na eh. Ni Heng. So, it means na confused pa rin talaga siya eh. Diba? ผมขอรับคุณคงเดชเป็นคู่ชีวิต ทั้งในยามสุข และยามทุกข์ ยามเจ็บ และยามสบาย จนกว่าชีวิตของผม จะหาไม่ ถ้าเช่นนั้น ขอให้ท่านทั้งสอง แลกจุมพิษต่อกัน เพื่อยืนยันคำสาบาน Ito na. One of the greatest moments ng episode na to, according to some. Oh! Ito na! แต่ครั้งเนี้ยกูจะไม่ยอมเสียมึงให้ใคร เฮงอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ยห้ามโกหกนะรู้ไหมถ้าจูบนี้มันไม่ใช่ของผมจริงๆผมรับไว้ไม่ได้เหมือนกันทำไมผมเข้าใจผมขอโทษครับหัวหน้าไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปเถอะเมื่อคืนนี้โมก็โทรหาผมเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปบ้านไปพักผ่อนทำไมหัวหน้ารู้ว่านี่ผมเป็นหัวหน้าคุณมากี่ปีแล้วเฮงทำไมผมจะไม่รู้ล่ะยังไม่ไปอีกไม่ได้ครับผมทำแบบนี้กับหัวหน้าไม่ได้นายฮารัน Nagalit na, oh my gosh ครับผมในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าของคุณผมขอสั่งให้คุณรีบไปเคลียร์กับโม่เดี๋ยวนี้ไปครับ ขอบคุณมากครับหัวหน้า
natanggap niya kaagad yun, pero painful yun. Painful truth yun eh. ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกันแสดงความยินดีด้วย เอาอย่างนี้แล้วกันผมขอประกาศเลยแล้วกันครับว่า ผมอกหักครับ It's because yung tawag kasi kagabi onto the story kasi lumabas talaga na may mga nangyari talaga in the past, and yung EP1 flashback na yun na pinakita sa atin was already a sign that your kiss is not about to seal with this person, with Kong Dek. It should be sealed with Mo, diba? And I guess we're going to witness that moment in the next few parts. ก็ลองแกล้งถามดูดิเผื่อท่านจะเห็นใจ นี่ไงโทรมาง้อชัวร์ So it's going to be the best seal. Oo, parang ang episode na ito will be the best seal of the wedding. It's going to be what we are not expecting so much, 'di ba? I hope that I guess that I'm not expecting too much from this episode, even in the previous episode. Dahil ito yung mga malalaking nangyari kasi dahil nga pinaalala nung kasal, parang naramdaman talaga ni boss na yung paghinto niya was yung paghinto kanina ni Heng is because of what he already remembered, 'di ba? Yung pinaalala na niya pinaalala na yung unang kiss o yung unang halik na ibinigay mismo ni Mo kay Heng during the first episode ending, kasi part ng ending yun eh. Oo, part ng naging ending yun. And good thing na pinaalala talaga ni Mo, I mean ni boss, ni Kong Dek, no, na when you are before God, 'di ba? Or before the Lord, you should not tell the lie. And this is happening. 'Di ba? The one thing that it was already remembered was yung mga nangyaring ang paghinto, because nakita natin at ito yung isa sa mga magandang nangyari dito na mabuti na lang tinanggap niya. Kasi I guess it's hours before the wedding nang tumawag nga itong si Mo, batay nga dun sa mga nangyari sa part number 1 ng mga nangyaring ito. So it's tanggap niya na siya'y mare-reject because of this situation. At talagang nandun pa rin talaga yung kabobohan. Well, that's the term 'di ba? Yung kanyang karanasang kabobohan din talaga ni Heng. Yung kanyang ganung ugali pa rin talaga. Yun yung hindi nawawala talaga sa kanya na parang pilitin na natin to kasi nakakahiya. We are with many people who joined us in this wedding. Kaya lang parang kasi ganun yung interpretation niya, 'di ba? Na if I am going to reject you, parang I'm going to be ashamed, 'di ba, onto this matter. So that's why muntik pa niyang i-push through yung kanilang kiss, 'di ba? And with that acceptance of the boss, it's already a good sign that na talagang pinaraya niya na talaga. Oo. Wala nang pilitan, wala nang kahit anuman, ito na talaga yon. So be it. Diretsoy na natin sa mahaba-habang kwentuhan natin sa part number 3 ng istorya. Ito ang Osan's Love Thailand finale episode in 3, 2, and 1. Let's play! Lumagutok yung buto ko. Dito lang.
อ๋อ ทรงเนี้ยอกหักมาชิบโม่ทานข้าวหน่อยนะลูกพ่อเขาห่วงลูกนะโม่ขอโทษนะแม่Kasi nabasbasan na ng pamilya yang si Heng eh.ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่โฮมสเตย์ของโม่หรือเปล่าครับ เฮงน้าเป็นแม่ของโมเองจ้า ก็ว่าหน้าตาดูใจดีแบบเนี้ย ผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อน คุณแม่ครับ Yang ka na naman sa ผม ano ขอ ha? เจอโม่หน่อยได้ไหมครับ เชิญจ้า เชิญไปที่ไหนก็ไปเลย Hala! Hala! Yawa ka, mother! Galit! Galit! Galit ang ina! Galit ang ina! Inang! Inang! May baril! Wait lang! Wait lang! Ikalma natin! ลูกฉันสั่งมาไว้ ไม่อยากเจอหน้าแกใส่หัวกลับไปได้แล้ว Naku! คุณพ่อครับ ผมอยากเคลียร์กับโม่จริงๆนะครับ คุณพ่อ ไป คุณพ่อครับ พ่อจะยิงผมก็ได้นะฮะ ผมจะไม่ยอมไปจนกว่าจะได้เจอโม่ Naku! Masakit! เฮ้ยครับผมจะเป็นลม คนอย่างฉันนะแค้นต้องชำระ แต่บุญคุณก็ต้องทดแทน พ่อพ่อ ฉันจะบอกแกว่าไอ้โม่อยู่ไหน หลังจากนั้นเคลียร์กับมันเองแล้วกัน ขอบคุณมากครับ คุณพ่อ Tapos tinutukan talaga ng baril, no? Kakagulatan tayo dito. So ito yung isa sa mga place o ito yung isa sa mga lugar na pinuntahan nila na episode. Mag-base tayo dun sa mga episode numbers, ano? ถ้าพี่อยากให้ใครกลับมา ก็ลองแกล้งถามดูดิเผื่อท่านจะเห็นใจ EP9 ป่าเนี้ยจูงมือเข้าห้องหอไปแล้วมั้ง ไม่แน่นะงานอาจจะเลื่อนก็ได้นะพี่ พี่เชื่อนะเว้ยถ้าเกิดมันเป็นคู่กันจริงๆอ่ะมันก็คงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้หรอก Under pa rin yan ng EP9, I guess. นี่ไงโทรมาง้อชัวร์ And it's happening. ปิดเครื่องไหม No! พี่เหนื่อยแล้วอ่ะให้พี่พักเถอะ
Pinatay mo naman. Bakit hindi na tayong titelepono? Bakit pa pinatay yung telepono? Wawa naman. Oh! Same spot.นี่ไงมึง กูอยากนั่งรถม้าชมเมืองหน่อยอ่ะ อุตส่าห์มาทั้งทีอ่ะ โอ้โหนะมึง Lahat nung nangyayari ngayon is AP9. ขอบใจ จริงๆแล้วหนุ่มลำปางก็มีหล่อๆเพียบเลยนะ ให้หมอนช่วยหาปะ ไม่เอาอ่ะ เหนื่อย อยากพัก แบบหล่อๆตรงนู้นอะหน้าเหมือนพี่เฮง ไม่เอา ฮะ พี่ครับ ไปสะพานรัศดาครับ นั่นมันพี่เฮงจริงๆนี่ บ้าเหรอไอเฮงมันจะมาได้ไง พี่เฮงจริง เฮ้ย ไอเฮงจริงด้วยอ่ะมาได้ไงวะ ๆ ก็คงมาง้อพี่อะรีบไปดิ จะดีเหรอ ไปเถอะ Oo nga! Kaya mo yan! Pumunta ka na o pupunta ka talaga! Gigigil ako. ไอ้เฮง เอาพี่เฮงกลับมาให้ได้ Hoy, akin yung green. ไอ้เฮง Hoy! Heng, pakinggan mo yung nasa likod! แค่คิดก็เหมือนได้ยินเสียงมัน กล้องอยู่ในหู Eh kung nakatingin ka sa likod kasi nagja-jogging na siya. Ay, Heng! Kaya pa? Ay, Heng! Friend, ang layo na ng tinakbo mo, friend. Hindi madali yan. Naku! Sumunod naman si Boss! หัวหน้ารีบขึ้นมาสิ ขึ้นมาเถอะนะมาไปเลยครับ Susundan ni na, Boss.นี่มันเรื่องอะไรครับหัวหน้า ผมงงไปหมดแล้วอะตัวเองก็เทผมแล้วไง ก็เขาลืมคุณไม่ได้ไง แล้วที่เขามาที่นี่เนี่ยก็เพื่อมาตามหาคุณนี่แหละ แล้วหัวหน้ามาที่นี่ทำไมอะครับ เอ้า ผมเป็นหัวหน้านะ หน้าที่ของผมเนี่ยก็ต้องดูแลให้ลูกน้องของผมเนี่ยทุกคนมีความสุข Doon na andar ang pagka-boss niya, kaya sakyan mo na. Oo. ทำไมหัวหน้าลงทุนขนาดนี้เลยอะครับ ผมเป็นหัวหน้าพวกคุณมากี่ปีแล้วทำไมผมจะไม่รู้ว่าพวกคุณเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้าง Supportive na pala. ขอบคุณนะครับหัวหน้า ไอ้เฮงไอ้เฮงกูอยู่นี่ ไอ้เฮงไอ้เฮงกูอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้เฮงไอ้เฮงเฮ้ยทำไงดีครับหัวหน้า เหมือนรถไอ้เฮงมันห่างจากพวกเราไปแล้วครับ ไอ้เฮงไอ้เฮงไอ้เฮงรถเราหนักเกินไปต้องใช้แผนสุดท้าย แผนอะไรครับ ไปหัวหน้ารีบไปเถอะนะขอบคุณนะครับ ไปเลยพี่ อย่าทำให้ผิดหวังนะ O, bumilis yung takbo. Alam na.
Boss, ang bigat mo daw. At ang ganda ha. Uy, wait lang ha. Oh, who would have thought that he is stepping onto that line? 'Di ba? Yung linya ng may tawag dun eh. Oo, parang yun yung last line for him. Parang it is the imaginary line for some, but pero ang ganda ha. Nakatapak siya sa linya na dun siya tumigil. Oo, ang galing ha. Or maybe I'm too illusionating person. Illusionadong tao pala to. Yawards. So his work as a boss is to be happy with his subordinates. Ito na. Ay, Heng! Kuya, tรงนี้ Bayad naman yung carriage na yun, di ba?จอดเลยพี่จอดเลยงั้นครับ Grabe, inabot na ng buong araw ah. Heng. Ay, Heng! Ay, Heng! Ay, Heng! Ang ilang tawag mo na ba yan? Parang... Ay, Heng! Ay, Heng! Ay, Heng! Hindi yan! Ay, Heng! No. No, you're not Heng. ขอโทษครับ Kalikod lang niya pero hindi siya yan.วันนี้มันวันอะไรวันนี้ Parang linya ni ano yan, ni... ทำไมวันนี้ต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ Oo, linya to ni ano ah. Linya to ni Heng. มึงก็โผล่มาอีกอ่ะแล้วเสื้อผ้ามันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมกูต้องเจอคนใส่ชุดเหมือนมึงด้วยวะแล้วโทรศัพท์มือถือกูอีกอ่ะทำไมมันต้องอยู่ให้น้องด้วยวะ Tanga ka eh. Oo. กูอยากบอกว่ากูรักมึงมึงได้ยินไหมเองมึงได้ยินไหม ได้ยินแล้ว Oh. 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 So nag-jogging ka pa rin dyan, boss, ha?ผมไม่ได้ถอมาถึงที่นี่เพื่อมาดูคุณถอดใจนะ หัวหน้ามีสิทธิ์พูดด้วยเหรอครับเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็เป็นเพราะหัวหน้าไม่ใช่เหรอครับ ผมผิดตรงไหน แล้วใครใช้หัวหน้าเดินไปทำ MV อ่ะจนไอ้เฮงมันต้องเป็นแบบเนี้ย โอ้เดี๋ยวก่อน Ako, ito na. คุณไม่ใช่เหรอที่ส่งข้อความไปนัดเขาทั้งที่ตอนเช้าเนี่ยเขาต้องแต่งงานน่ะ งานแต่งงานที่หัวหน้าให้คนไปกดดันในเฮงอะเหรอครับ อย่างน้อย ผมก็ไม่เคยทิ้งเขานะ Yun lang. หัวหน้าไม่ต้องมาพูดเลยครับยังไงหัวหน้าก็คือคนที่ผิด เดี๋ยว คุณอะไรผิด หัวหน้าแหละที่ผิด คุณอะไรผิด หัวหน้าแหละผิด คุณนี่แหละผิด หัวหน้าแหละครับที่ผิด คุณนี่แหละผิด Talagang hanggang sa tulay na yun, nag-aaway pa kayo ah. หัวหน้าแหละผิดหัวหน้าแหละผิดหัวหน้าแหละครับผิด หัวหน้าอย่าทะเลาะกันเลยครับคนไทยด้วยกันน่ะไม่ต้องยก Wow! Ay, shucks!
Pinakaba mo kami dun, Heng. Kasi another concussion na naman yan. Ay nako. Haran ha? Si boss na ang magkakasal dyan. Go!หมดหน้าที่ผมแล้วนะแล้วอย่าปล่อยมือกันอีกล่ะครับ Boss out, Mo in.มึงจำทุกอย่างได้แล้วใช่ปะ เปล่า กูแค่มีเรื่องหนึ่งที่จะถามมึง เรื่องอะไรอ่ะ ทุกครั้งที่กูเข้าไปในห้องน้ำบ้านเรา กูรู้สึกว่าหัวใจกูเต้นแรงทุกครั้ง เป็นเพราะว่ามึงใช่ไหม มึงช่วยบอกกูหน่อยได้ไหมวะว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้น กูจูบมึงแล้วอ่ะ มึงก็ต้องตบมุกเว้ยแค่จะบ้าเหรอ แต่พอมึงไม่ตบมุกกลับอ่ะ กูก็เลยไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะ อ๋อ กูชอบมึง มึงได้ยินชัดไหมว่ากูชอบมึงอ่ะ กูชอบมึงจริงๆ แต่กูยังอยากมีเพื่อน And now it is remembering all the happenings. ตัวเนี้ยของผม คืนนั้นที่เรากินเบียร์กันน่ะ EP 4 คืนเนี้ยสวยกว่า ถ้าเกิดจะคบกันเนี่ย ความสุขเนี่ย มันต้องไม่ใช่ของกูหรือว่าของมึงอ่ะ มันต้องเป็นของเราหรือเปล่า EP 7 พบกันครับ แฮ่จะบ้าเหรอ กูต้องพูดแบบนี้ใช่ปะ มึงจำทุกอย่างได้แล้วใช่ปะ มึงจำได้หมดเลยใช่ไหม กูกลับมาแล้ว ขอบคุณนะเว้ยที่ยังรอกู
Pampangit ko umiyak pagขอบคุณนะ ให้ทุกสิ่งที่ฝันอยู่ซ้ำๆไม่ได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำใจเจ้ากันไม่อยากฝันอยู่ข้างเดียวสุดท้ายแล้วว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปไกลแค่ไหนเราทุกคนล้วนก็ต้องกลับบ้านในสักวันหนึ่งเฮ้ยอยู่ด้วย Di ba? Grabe, no? Ang endgame pa rin ay si Heng at saka si Mo after all. Di ba? At syempre, ito na nga tayo dahil malapit na rin tayong tumungtong sa pinakadulo ng ating kwentuhan. Ang ika nga ay ang pagtatapos o ang pagsasara na ng isang magandang kwento na nasaksihan natin sa nakalipas na halos 3 hanggang 4 na buwan na ating pinagsamahan nga dito simula nung Enero at 3 buwan lang pala. Oo. Sa loob ng higit 3 buwan nating pinagsamahan, dito natin tatapusin ang mga naging malaking tagpuan at syempre mula nga nang nagparaya na itong si Boss, itong si Kong Det, pinalinaw na talaga sa atin, malinaw na talaga para sa atin ang lahat ng mga nangyari. Pinaliwanag, alam mo yung binigyan na tayo ng liwanag na at least napatunayan niya sa sarili niya talaga ni Boss na hindi naman siya umalis eh. It's just Mo who left in the scene that no one deserves to be left behind. Diba? Sa mga ganitong klase ng storya. Ito na tayo mga ka-NS sa tuloy-tuloy natin at ang ating pagtatapos ng buong 12 episode na istorya. Tara na't simulan na natin sa huling pagkakataon in 3, 2, and 1 sa finale.คุณน้าสวัสดีครับ แล้วโม่ วันนี้เป็นรับลูกค้าแต่เช้าแล้ววะครับ Nako, EP1 pa rin yan. Nangyari pa rin yung EP1. Oh! สถานีลุมพินีประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย เหตุการณ์คุ้นๆนะครับคุณน้า ลุมพินี Kasi nung EP1, nung sinalo niya, mukha ni Heng. Oo. ผมเริ่มงานแรกในชีวิตเป็นเซลล์ขายบ้าน โดยไม่นึกว่าวันหนึ่งที่นี่จะกลายเป็นบ้านหลังที่ 2ของผม ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยเหลือผมมาตลอดอ่ะอีก3 ปีผมสัญญานะครับว่าผมจะเอาความรู้มาพัฒนาแผนกของพวกเราครับ ที่นี่ยังสอนให้ผมได้รู้จักความหมายของคำว่าบ้าน บ้าน คือที่เราได้เป็นตัวเองต่อหน้าคนอื่น พี่ชา บ้าน คือที่คนอื่น จะยอมรับในความไม่น่ารักของเรา Sinong buntis? Si ano? Oh my gosh, buntis na si ano?คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ Alam mo, pwedeng endgame tong dalawa. ไม่รู้สึกว่าผมแพ้นะ Oo. Si Ten at saka si Boss. แบบเนี้ยแต่ที่ผ่านมา
มันก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายไม่ใช่เหรอ หัวหน้าว่านานไหมครับกว่าเราจะทำใจได้ ไม่รู้สิแต่ผมเชื่อนะว่าวันหนึ่งเราต้องมานั่งหัวเราะเวลาที่พูดถึงเรื่องพวกนี้มาพยายามไปด้วยกันนะครับ Oh my! Ito rin palang endgame! Sabi na eh! Boston! Boston! Ay! Ano ba yan? บ้าน คือที่อนุญาตให้เราอ่อนแอได้ Akala ko Boston na eh! และบ้านยังเป็นที่ทำให้เรา Talaga naman no? แข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายแล้วว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปไกลแค่ไหนเราทุกคนล้วนจะต้องกลับบ้านในสักวันหนึ่ง เฮ้ยมึงคุยกับใครอ่ะ กูซ้อมบทอ่ะเผื่อตอนกูไปญี่ปุ่นจะได้แบบแนะนำตัวได้ไงแบบโฟล์อะไรเงี้ย Introduce yourself pala to eh. ว่าแฟนกูมันจะย้ายไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วมึงดูเขาพากูไปเดทสั่งลาดินี่มึงไม่ชวนกูรำไทยเก๊กกับอากงอาม่าเขาเลยอ่ะ ไอ้โมทั้งรถม้าดาดฟ้ารถไฟหอตีลังกาแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วนะเว้ยให้มันแบบธรรมดาบ้างเถอะ ก็จริงของมึงพักบ้างอะไรบ้างก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้ พี่ด้วยอยู่ด้วยจะวิ่งหลังเฮ้ยอยู่ด้วยหยุด Sino to? หยุดเฮ้ยอยู่ด้วย Sino tong babae ba to? Lalaki? เฮ้ยอยู่ด้วยเฮ้ยหยุด Oh! At huminto ang mundo. Oh my gosh, this is happening. Grabe, ang galing nung nagnakaw ng bag ha. Sana hindi totoong nagnanakaw. Here we go! สองได้รักกันตลอดไปก่อนหลับตานอนก็เห็นหน้าเธอวันไหนไม่เจอคงเจ็บหัวใจต้องเป็นเธอและฉันมั่นใจสาบานต่อหน้าท้องฟ้าว่าเธอคือนิรันดร์จะไม่ So I guess lalaki nga siya. So sorry na ha. O, ito yung sinasayawan natin sa intro ah. Akala ko inihiga. Oh my gosh. ให้ฟังไม่อยากให้ต้องทนเหงาสักวันต้องเป็นเธอและฉันมั่นใจสาบานต่อหน้าท้องฟ้า May ganun ba? May ganun? Here we go! Kasama kayo si Boss dyan. Oh. Ah, si ano pala to? Si Ten. Ayun pala yung intro nga. ของใจไม่เหลียวบอกใครใจมีให้เธอเอาขอเป็นเธอน่ารักฉันขอ
Siya ang kumanta according to the data ng database namin dito. Hinaganon pa, no? Hinaganon yung sayaw. Oh! Wait. Yes, si boss. Si boss ang magkakasal. Go, boss! Si boss mapagmahal. พวกเราทุกคน Proper รบ name. กวนหัวหน้าซะเยอะเลยอะครับ ขอโทษด้วยนะครับหัวหน้า รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ It's happening. โมครับ It's the wedding of the century. It's wedding of the year. Ha? O ano? Sige. อยู่ไหน Hoy! Nalimutan mo? Na kay boss. Oo. เก็บไว้ให้หนูเฮงเขาลืมแบบนี้แหละ Oo nga, makakalimutin pa man din yan. ขอบคุณมากครับหัวหน้า โมครับ ตามสูตรแล้วเนี่ย เปิดมาต้องไม่มีแหวนนะ รอบเนี้ย กูแก้ใส่ให้เรานะแหวนวงเนี้ย เป็นของมึง ขอจองไว้ก่อนนะโม เดี๋ยวไว้กูกลับจากญี่ปุ่นเมื่อไหร่อ่ะจะจัดให้ชุดใหญ่ ไฟกระพริบเลย Engagement pa lang. Engagement pa lang. Oh, at malinaw. Agad? Hindi sana kinasal na yung mga yan. Wala, ikakasal na yan. Kasal na yan. Go, wedding na agad. Wedding na. Hindi. Wala na ganyan. Wedding na. Ipilit lang nating ikasal na tong dalawang to. Woo! Tapos na.ทำไมถึงต่อมันใบเล็กเนี่ยลุงเงี้ยกูน่าจะซื้อไซส์ใหญ่มาจะดีอ่ะ ต่อให้มึงซื้อไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ใส่ไม่พอหรอกกูขอให้มึงขนไปดิแล้วเนี่ยมึงเอาน้องไปทำไมฮะกูเลยเหรอก็กลัวว่าจะนอนอยู่คนเดียวจะเหงาว่า
มานี่ เอ้ย อยู่กับกูอ่ะไม่เหงาหรอกแล้วก็อยู่นู่นอ่ะอย่าลืมโทรหากูทุกวันห้ามลืมมือถือห้ามปิดเครื่องห้ามไม่รับสายห้ามมีข้อความแล้วก็ไม่ตอบ please Ayan, para matahimik ka lang. Para matahimik ka lang talaga. Dami mo mga reminders, pero gagawin naman niya yan. Oo, pag nasa Japan. Diba? Paano lahanin ka masyado eh? ห้ามให้เป็นกับคนอื่น Oo, pangalawa na yan. Oo. Natahimik ka, di ba? May puto. Ay, anong itutuloy? Anong itutuloy? May puto. Ay, po! Ay, pumatong! Pumatong na siya, Day! Ay! Ay! Oh my gosh! Ay! Buti nila maganda yung tulog ko bago tong reaction na to. Ah! Oh, naghubad na! Naghubad ng matapang! The end, the end. Grabe ha. First, ewan ko na kung pang-ilan na ba to. Pang-ilan na ba tong Sai BL adaptation? Correct me, no? O parang Sai BL remake ata, no? Parang ganun. Pero ang ganda ha. Oo, all throughout. Oo. Talagang, ang bilis lang nung the end, oh. Oo, diba? Pero okay lang. It's okay for all of us, even though the end was just so fast. Grabe. Oo, inabot na talaga tayo dito sa 3 buwan at sakto sa pagtatapos ng buwang ito talaga ang pagtatapos din talaga ng kwentong ito. Alam niyo mga ka-NS, grabe din talaga yung mga idinulo talaga sa atin that no matter. Kasi ang una talagang naselyuhan ng halik nung sa buong series na ito, si Heng at saka si si Heng at saka si Mo. Kaya parang on the top of my mind na hindi ko lang nasabi, imposibleng hindi si Kong Det ang endgame nito. 'Di ba? Diba? At saka alam nyo talagang dito na natin din tatapusin mga ka-NS ang lahat ng mga nangyari sa buong seryeng ito sa araw na ito at sa kasaysayan ng Osan's Love Thailand. Ang Osan's Love Thailand dito sa NS Reaction ay nagtatapos na. Marami pa tayong mga susundang mga kwento katulad ng My Golden Blood bukas. At ang Perfect 10-liner sa Sabado. At yan, at syempre kada Lunes ang ating pagtutok naman sa Sweet Tooth Good Dentist na dapat nyo po yung abangan. Dito lang yan sa NS Channel. At yan ang naging kabuuan ng makasaysayang pagtatapos ng kwento sa pagitan nga ni Heng, ni Mo at saka ni Kong Det ang boss. Dito lang yan sa Osan's Love Thailand. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings lampas 10:00 na ng gabi. Lampas 10 PM na po. Charot lang. Ako po si Nathaniel Subida, as always. This is my commentary. Parang nasabi ko na to, no? This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong
always choose to love and to be loved. Maraming salamat po. Hanggang sa muli nating pagsasama-sama bukas, alas 8 pa lang para sa pagpapatuloy nga ng Never Let Me Go na susundan yan ng pagpapatuloy naman ng My Golden Blood sa alas 9. Ako po si Nathaniel Subida. Hanggang sa muli kayo nga po'y patuloy na nakatutok. Ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe and bye!